El fla, Ma ku txoma? El fla, Arthur. Nton, un grandi amiga di meu ben ta txoma Ester, volta ta txoma Easter. Nu fla, Minina, koitadu, bu bai ku nomi Ester, bu ben ku nomi Páskua. Si anu nobu ben Merka, ta bai ku nomi New Zear. Ma, es kuza kumesa modi? Dja ten un anu atras, Kebra Kabana, N ka sabe si nhos konxe, pa ken ki ka konxe, é un kau na Kebra Kanela, maravilhozu, ten un vista maravilhozu, ten so un prubléma, bu ta pidi un Coca-Cola, es ta traze un Whisky Cola. Bu ta pidi un xingu, es ta traze un serveja. Bu ta pidi un sandes, es ka ta traze-u nada. Atendimentu pésimu. Un dia N sta xintadu, nha mudjer ba kaza banhu, 10 minutu e ka sta volta. N bai na kel garson, fla-li, Djobe-m si ka sta un minina ku rasta la, nha mudjer bu txoma nhel. Mos bai ben, traze un minina, 18 anu, korpinhu sabi, xinta nhel na meza, N spela, el fla, E ka kel-li? N fla, Nah, ka kel-la, má pode dexa. El fla, Bu ka meste pa N ba djobe fla bu mudjer nada. N fla-l ma dja N ba kaza. Realmenti. Es es prusesu di ben Merka, kel-li é ka nha show. Ami N ten un show ki txoma Kuzas di Téra, ma dja kontise tantu kuza na Merka ki N sta ben da nhos spriensia ki N tive na Merka. Kandu N kandu N txiga na aeroportu li, N fika ku medu pamodi nhos nhos sabe ma tive un monti kantor ki foi ki foi baradu na na frontera, más ki kes ki es ta fla. Foi Ricky Boy, i Beto Dias, Isa Pereira, ki kel foi kel skândalu maior. Então cá não passa e, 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 e mos fã si Henrique, a minha filha Tete Ninho, pa quem ka sabe, um grande cantora cabo-verdiana, cá ne fã nha nome é Ninho, um fla, é Ninho man ka ta canta. E, e único alguém que passa na fronteira, nunca sabe se senhor sabe, foi Nelson Freitas. Cá ne passa na fronteira, gajo fala assim, ô Bilia, bo aquele moço lá ta canta. Aquele polícia fala, nunca vou vir ao vivo, ele ka ta canta nada. Nhos comigo. Quem que já costuma olhar Nelson Freitas sem óculos li? Ninguém. Moça, é cada pô, você ka ta cantava e ka tinha bicana, certeza. E quando chega na fronteira, a minha pai é mexicano, minha mãe é cabo-verdiana. E mim nasci na México, minha passaporte está nascido na México. Kel pulísia di frontera fla-m, Pamodi ku nasci na Méxiku? N fla, Pamodi nasci na Méxiku. Nton el leba-m pa kel sala, nos éra sinku kriolu ki staba la, i kel sa un sinhora, kel tradutora ka staba, kel gaju fla, Ken ki ta fala inglês? N fla, Mi. Nton el leba-m, gosi sta un kriola sabinha go, di kosta, fadigadu, ma el ka sa podia abri se tilifoni. Sta di kosta, el tinha bon kadera go. Kel pulísia gosi so ta txeka-l na kadera, el gosi so ta el. El vira pa mi el fla, Ma mo ki bu pai konxe? N fla, No, nha mai ta studa na Kuba, ba Merka, ba Méxiku. Nha pai éra dentista, el bai na dentista, el tra-l un denti, el pô-l 3 fidju. I dipôs el bira fla si, ma, i el fla, ma mau ki es konxe? N fla, Bili, nha pai oi nha mai ta pasa, ka sta mexikanu, ka sta kustumadu ku kadera, el paixona. El tevi más koraji ki bo, pamodi es ki sta spera na kadera, el ka fla-l nada. Dipôs es leba-m pa kel sala, es abri mala, es pô-m mon, es tra mon. N ten serteza ma es pensaba ma mi é ku droga, né? Si Méxiku. Omi poi mon, tra mon, poi mon, tra mon, poi mon. Eu é klaru nunka tini nada dentu mala. E vira pa mi e fla, Do you have anything inside of you? N fla, Ah, un katxupa gizadu ki N kume na koka di suka dispatxa, N ta botou el gosi li. Ma, realmenti, ami é fidju, é ka trosa, ami é fidju di mexikanu i kabuverdianu. A tempus N sta ta falaba ku un grandi amigu di meu mexikanu ki ta mora na, ki ta trabadja na embaxada di Merka na Kabu Verdi. N sta ta fala ku el na spanhol, e vira, ben un di kes branku merkanu ki ta trabadja na embaxada, e fla, Excuse me. Where is your friend from? N fla-l, I'm half Mexican, half Cape Verdean. El fla, Oh my God, so white and so tall. Ma, N txiga na. Pa, N ten ki dexa, ami, N ten ki agradese, aproveita es oportunidadi, N manda Brazão, ki sta li, un, un vídiu di meu di 2 minutu i 16, ki ka ta da pa sabe si nha show bali ô ka bali. I kriolu ta djuda algen E organiza-m kes show un ben sen e ten serteza E primeru bes ke sta odja-m pamodi na primeru show N ka staba li sen ter serteza di ki kuza El ki ba buska-m na aeroportu kandu N sta na Brockton Kandu N txiga na Brockton sugundu dia N fla ok Brazon dja N konxe fogu agora e ba N ba konxe Merka favor Adias pur akazu N ben Boston N ben downtown N ba ben konxe Ba ben konxe downtown di Boston. So ki na ora bai, un amiga di meu ki sta leba mi atraza, N tevi ki bai di konboi. Nton N txiga na stason, konboi sai, N fika un ora sen faze nada. Nton N disidi ba da volta la di stason. Ben un di kes agaradu, drogadu, ben na mi, fla, I'm sorry, do you need directions? N nen ka liga, N kontinua ta fla, I'm sorry, do you need directions? N ka sta liga. El fla, Excuse me, do you need directions? N fla, Yes. El fla, Where you wanna go? N fla, Away from you. Ma el goi, ten un ar di ken ki staba perdedu. N fla, You need directions? El fla, I don't need. El fla, What do you want, the left one or the right one? El fla, No, no, no. El ba se kaminhu. Realmenti Merka. Kel festival di Brockton tinha 8 mil algen, es da-m 10 minutu. Kandu N da uns gozu di gentis di Fogu, sta un minina la di baxu, el vira pa mi el fla, So bu dixi N mata-bu. Ami N ka ten medu. Kandu xou tirmina, N dixi la di baxu, N fla-l, Dja N ben, agó mata-m. El fla, Bo gosi pa mata-bu é di otu kuza. Otu di kes kuzas ki xoka-m, pamodi N ta staba ta sai ku el na paródia, N bai ti Tantric na Providence. Un kuza, mudjeris, N ta dexa nhos un kuza li, óra ki un ómi ta da nhos pa badja, Ki nhos ka kre badja, nhos inventa kualker diskulpa, N tene menstruason, pé sta ta duê-m. Agora kel kuza di spinhu di pé pa kabesa faze otu. Kel é feio. N tra 4 pikenu di brava na tantric pa bai, es ben di pé pa kabesa faze-m si. Ma un gaxi N tene na kualker. Dumingu tinha show di Juka na un churrasqueira na Pawtucket. Valdir konvida-m pa N ba da so un xeirinhu di nha show. N ka entra na kel kau, N atxa so gentis brava, N fla, bon, N ka sa tra ningen pa badja. Dja N fika ketu na nha kau. Komu kuza atraza, ka sa ta daba N faze nha show, Valdir go txoma N gosta pa apresenta gentis, ma N ta ma mi di kes primeru kabuverdianu ta faze real stand up comedy. N subi na palku, ma kandu subi na palku sa un boi xintadu di ladu skerdu, N obi-l so ta fla, Bon fos! Ami N ka aguenta, N panha mikrofoni N fla-l si, Fofa, bu sta txoma-m bon fos pamodi bu atxa ma N ta pega faxi ô ma N ta pega sabi? Kandu N da kel 10 minutu di nha show, N dixi na palku, ben minina na mi, el fla, Rapaz, N ta bai ku mi. N ba badja ku el. Ami so ta bai, so minina so ta ta spia-m. Ka nu spia den trosa, el fla, Repara, dipôs é mi. Kel últimu ki badja ku mi gó é un kóta. Mon kóta ben, tra-m pa badja, N bai tudu sériu. N ba kumesa tra-l pa ladu, el poi un pé na un kuadradu, un pé na kel otu. Mininas, el da un kóla. E ka pasa sabi gó más txeu pamodi bariga ka dexa-l, pamodi si e ka tinha N ta frontaba. Há tempos na Cabo Verde, por acaso, N sa N sa ta N sa ta convida un amigo meu pa bai nha show, el fla-m si, Oia, N sa bai nha show, agora sta un fio cabo-verdiano junto ku el, el fla-m si, Do you do stand-up comedy here in Cape Verde? N fla, Yes. El fla, Do you know that stand-up comedy is from America? N fla, Claro, ami N ta oia tudu show di stand-up. El fla, Right now, he's a very famous guy. Do you know him? N fla, Dja N sabia ken ki sta fla mi. N fla, Kenha? El fla, Kevin Hart. He's very famous. N fla, He's not so famous. El xenta ku mi, el fla, He's very famous. N fla, No, he's half famous. Ningen ka intende. So pa tirmina, nhos sabe kal ki é diferensa entri musulmanu ku omi kabuverdianu? Musulmanu ta bebe sukundidu, ten 8 mudjer as klara. Kabuverdianu ta bebe as klara, ten 8 mudjer sukundidu. Komu komu ka ta muda na nos sosiedadi, pa tudu omi kabuverdianu txa na nhos un konsedju, dia ki nhos pa nhos mudjer kornu, nhos djobe kel mudjer ma bunita ki sta na na kau nhos pol. Pamodi dia ke pega nhos, primeru kuza ke sa faze oki entra na kaza é si, Aha! Dja N pega ota pon kornu, inda pur sima ku un pikena. Uau! Nha nomi é Enrique Lima, muito obrigadu.